Jednostavno, a domaće, sezonsko i puno okusa. Inspiraciju za danas našla sam u Istri, gdje je šparoga, ili kako je Istrijani nazivaju šparuga, ne samo povrće, već kulinarski praznik. Šparoge pripremam na salatu, a prije toga moj specijalitet, domaća tjestenina s istarskom kobasicom. I to s brašnom od sjemenki grožđa. Izuzetno je zdravo, bogato antioksidansima i vlaknima, a prepoznatljivost mu daje orašasta i zemljana nota. Njegova fina struktura lako se miješa i s drugim brašnima. Najbolji rezultat dobit ćete ako brašno od sjemenki grožđa pomiješate s klasičnim pšeničnim brašnom, a ja uvijek biram ono iz ekološkog uzgoja. Dodajem malo vode i soli. Brašno od sjemenki grožđa zadržava prirodno prisutne antioksidanse karakteristične za grožđe. U višenamjenskom kuhalu na otopljenom ghi maslacu prepeći ću istarsku kobasu, i to onu bez nitrita, bez glutena, bez soje, bez umjetnih bojila. Ljubitelji kobasica doći će na svoje jer je preukusna. Ubacujem čeri rajčice, dodat ću istarsku malvaziju. Vino je ishlapilo, sad stavljam tjesteninu ravnu iz vode. I na kraju rikola. Volim ovaj uređaj jer mi značajno skraćuje vrijeme kuhanja. Ovo je toliko fino, jednostavno, ukusno, brzo, morate probati. Bacam se na pripremu salate. Zeleno lisnato povrće, a posebno salata, nažalost akumulatori toksina i pesticida u prirodi. Stoga mi je jako važno da svoje povrće dobro očistim i neutraliziram od svih nečistoća koje se nalaze na njemu. Moj tajni sastojak za to je Zeotex. Postupak je zapravo vrlo jednostavan. Na 1 litru vode idu 2 žličice. Nakon toga potopite salatu unutra, ostavite 20 minuta da odstoji i kasnije samo isperete tekućom čistom vodom. Stručne analize pokazale su da se ovim postupkom uklanja preko 80% svih toksina. Šparoge pečemo u infrared fritezi na vrući zrak. A orehe tostiramo. Preko salate preljevam ulje sjemenki grožđa, dobiveno mehaničkim hladnim prešanjem, pomno izdvojenih i osušenih sjemenki grožđa. Karakterizira ga svijetla boja, neutralan okus, visoka stabilnost pri povišenim temperaturama i jedan tajni sastojak koji će našoj salati dati pravi gurmanski doživljaj – pesto. Sviđa mi se ova Istra na stolu. Zadovoljna sam današnjim ručkom, budite i vi!